біздің істі бізді бұрыс. Нешік болса да мұнашыл балабызны тұғыры елға көндерді. Нешік болса да өзі біздің халал жіпіті бізні хақ юл білен алып барыға. Нешік болдыр аласын? Хикмет білен, моторлық білен, яқшылық білен, ялынып мы, нәсихат білен мы? Бейрам шурасы Ивылғы стадионында өткерілді. Мүсілманлар кеші ештен алып ұлысына қадар урамда намаз оқыдылар. Құрбан бейрамы барлық санитар шараларына да өте бұзды. Бейрам бағазин Баулы районы имам мұхтасибі Әнуар Хазарат Хамидов оқыды. Барлық мүсілманларына изге бейрам білен Баулы муниципал районы башлығы Рамил Гатиатулин да құтлады. Тұтқан дұғаларыңыз, изгешілеріңіз құтлы болсын. Бек зор бейрам білен сізді. الصابرين والصادقين والقانتين والموفقين والمستغفرين بالأسحار. إن الله بيرملرنا الله سبحانه وتعالى بزكا بيرم بيرملرنا إن الله ورزاهم قربان غيته بيرملر قربان بيرملي إجابس. إذن بزكا كريان بابالار أبي بابالار بزان حاتلي بس Ол бізді тұрды олға ең дұрыс еттіріп, бізге беруші дағуатылар, бізге беруші көрсеткен еллар. Мұнда шыңарға үмітлерді бәрші біз, балалары бұнса шыңа сұрша біз интерешу елға бастырға. Бейрам ғибадатынан соң мұсылманлар үміт мәштіне үнәлділер. Онда традиция бойынша тілегі болған кішілер құрбан шалы алды. Бұл құрбанлық малының бәйесі 6000 сомнан 15000 сомға қадар тәшкіл еткен. Аллаға шүкір ғайтымызда, намазда да қатысызгенен кішілер қатынашты. Міне қазір енді құрбан шалуына көштік. Иншалла ғадаттағы шайынды өлейбіз бір 80-90 сары құрбан шалынар деп, аннан тұш 2 ірмал шалынашақ. Әлхамдүлілі енді кішілер бұл құрбандықтарын молдан біршіліп, шолтыратып, неше керек біз аны шалайық, кім есімінен әрек шалайық, неше керек біз аны бөлейіп деп кішілер бік жауаплы кейділер мұна. Иншалла қазір мұна шалынғаш та енді қар бір кіші өзінің тілеклерін білдіріп, неше кетіп аны бөлерге, аны мұна үшкіртіп, қазірлеп жегеттерді тұрашақлар. Енді кішілер қойсылары өзілері аны мұна шыл бөліп, үлішілерін тұраташақлар, қойсылар енді мұна мәшітті қолдырып, Мәшітті құрбанашыларын ұздырға дейіп, ейсе енді мұна тоған әрімалылар біздің шалына, оларда мұна үрішілайық шағарылып, шағаншақ біздің түрлі үйішмаларға, ол мұна күзілерін ұшар көршілерінің үйішмасына, инвалидлар, онда ветеранларының үйішмаларына үнімші ашақ. Иншалла Аллах тәлі бұл изгіліклер біздің қабылдардан қысын, қар бір кішінің тілегі. Өз мұратына барып ерішіп жатырамыз иншалла. Құрбан бейрамы барынан да ілік мәрхәмәтлілік, юмартлық һәм игілік бейрамы. Традиция бойынша құрбан итінің азғына итін өзің һәм ғойлың үшін қалдырға, қалғандарын мұқтаждарға таратырға керек. Қызылер ауылының Тахир Ханов ғойласы ел сайын құрбан шалуға тырыша. Біздің туғандар көп, қар бірсі ел сайын шыжатып, шыжатып нетәбізінде. Бір үлісін нелерге бұлып береміз. Құрбан бейрамы үш күн дауам ете. Бұл күндерде мұсылманлар бір-бірсіне қонаққа еріп, күлекілер үлеші. Айгүл Хүсейінова, Емел Байрамов, Баулы телебегінесі.